Bugra Jisu Kristo nang bai jotono hain hai lam sogo sal kedegman romoi ang omarok upload rok khlai mandia tamni hniba bini hargo kisa thangai busy ngi tongma bai ke tini hain hai joraman pika ke jotono lam sogo ke kha khayo kaham kurung tongbai na bai jeng tini clock layana ba one sok layana Bible Mathai Sumani chapter 18 no khoroksa borok ano sahor mani tongo amno kisa nang khlai mani dia nakar manot priyi kes padi jeng bonon teng kisa ang wansuk layana Mathai chapter 18 verse Mathai chapter 18 verse 21 nichime ang poribana nakaria selengni rengthoma okay porinai 21 by 22 hake Peter Jisuni thane phaye hai henai sung phaikya subrai ani takuk ani thani waibusuk sumsok khlaike ang bono waibusuk nakarnai waisada Jisu hai henai saka ihi waisni ya waisni chi mang waisni nakar di tamni henke kaiduni ha engka omo haise bugra khoroksa bini seleng rokni isap nainani kha chongka bo isap nawi tongma jora seleng khoroksa bini thani tubujakka bini lakai chisai a lakai subainani a selengni rangkri hake lakai subaina bagai bugra hai hnei dagika hik sa bai tei bebak tongkri bai baksa nang phaljak di hake a seleng bini bugrani yakungo klai ano kha lokjadi ang bebak no sui rwana hnei koika bugra bono khairok jakka hake bini lakai no yakari bono phiyogui rohurka verse 28 a seleng thangkeno bo hai tei khoroksa seleng no malaika bini thani a seleng ni kisa lakai tongo bo bono romui totra sebui nini lakai no sui paidi hnei hnkha a seleng hawo klai ano khalok jadi ang sui rbayona hnei koika haipano bo gosilia tamoke lakai subaya sak ni bagai bo alongo chobui tonkha abono nugui tei seleng rok kha hamya engkha hake bugrani thani thangai jotok kok khuprui sawi leikya hake bugra a seleng no tubudi hnkha bo bobai bo hai hnei saka nang busuk seleng hamya nang ano koima baise ang nini bepak lakai no yakaro ang nono khairok ma hai no nungbo a seleng no khairok thai klaimani bugra panjalei joli jakha hake a seleng no bebak lakai subaya sak satokna hnei alango chopka jisu hai hnei sawi kok muthakha tumung no norok jotono norokni takukno khabai nakariake chukno hani ani afan bo norokno omohai khlainai o elengba korman bisingti kaito chungno total ke hamari khlaiteng kero chung kam ke busi khana poriman bisingti no chung busiwo 21 ni simi paithak jora nakar ya selengni rungthoma hai bagai chung nakar lainani nango tomon male chini subrai jisu kristo jungno nakar anyway omo belai kana important hai bagai chung srungmani nangnai chung siwani nangnai khoroksasuk nini thani hamya khlaika kwbangma barno khlaika nung oro waibsuk nakar thaiklai ba waibsuk nakar di hneisa jepro khoroksasuk ba kebo phana nini against mungsasuk khlaika ke nung bono tomanai nung jawab rona ni musung hayre nung nono hamya khlaika nung bo khlaiwani musungo mungsmane nono buka ngini mo bunani musungo nung nono kulka ngini mo kulani musungo omo hai sini borok munishoni nature
Piaba Jisu Kristo tamaisa nini ari no hamjakde ba nini sotru no hamjakde. Love your enemy. Borok munisho borok rok wani waita nakari mano. Chini komota ba chini asik no wani waita nakari mano. Boni yagulo sana ekoi ingkangke jeng nakar maya mekang chakri phailego walai wani muchungui phayo ba joba ro wani muchungui phayo omono chini borok munishoni nature. Piaba Jisu Kristo sawo love your enemy. Nini ari no hamjakdi ba nini sotru no hamjakdi. Jeng Bible kwang man om hainogo nakar mane kaitor bo jengno nakar kha. Amo so porikha ke jeng nugo amo chapter 1 chapter 2 porikha nugnai kaitor Israel rokno kok samani tongo. Ang nirokni chaya rokno ang nakar baikha ba ang nirokni chaya rokno waitham nakar nai ni samani tong. Piaba waitham nirok kipili angke ang waibriyo hongke nirokno ang temanai ang punishment khlainai waibriyo nirokno satok nai nirok kok khnaya majra bernai ba ang nirokno bunai khorainai sorry kok asol kok khorainai ni kok bro goi su phayan punishment mane khorainai hai bakino borok ni Israel ni leader rok rabi mane no phurungnai dharma guru bohai rok boro waitham nakar wani practice khlai waitham nakar. So jepro khoroksasuk mungsasuk hangya khlayo boro apro 3 bar ba waitham borokno yakar. Piaba Jisu Kristo tamaisa oro jeng tepro porikha ang nirokno wise ni Peter ni kokno bo utorowi haini so wise ni hini ang saya. Wise ni mane sat 70 ba 70 times sat bar ke 70 times nisho 70 times mane 490 times. Hai poripine verse 21 hake Peter Jisu ni thani phai hai hene sung phaikya subrai ani takuk ani thani waibusuk sumsok khlaike ang bono waibusuk nakar thai waisini de. Actually Peter ang tepung saka rabai ba dharma guru ba phurungnai ro boro amoso Jisu amin kaitor samani no borok omahike wansogui waitham sung nakar thai klayo tamane mele kaitor sung no sawo waitham nirok waitham jorok te ang nirok no nakanai boni purin nirok kipili angke ang nirok no khorainai punishment khlainai kesengbu waitham no nakar thai haipanaro Peter 7 bar mane 7 bar boni wansok mungo ang waisini nakar man khamane great. Tamane rabai rok 3 bar sina kara aro se ang 7 bar nakar ma khangke omon saite kotor kukri omboni wansok mong Peter ni wansok haini bagina Peter sungo ang 7 bar de nakar thai klaino wise ni de nakar thai klaino wise ni nakar kecil cukno ba engnai na boni wansok Peter wansok bani ke 7 bar mane kabang tin white thani wasi 7 bar nakar ma khamane amo belaino actually chini wansok mungo belaino tamane mele Jews ni leader ro bro white thang ke singsokha white thang nakar ma khang kengsokha aro wasi Peter wise ni bo mane
hisabo waisini kabang kugle waithani hani bagai bo jisuno sengkha waisini nakar denangno piaba jisu boni kokno phirok mani jorawo khanawi jisuni kokno khanawi bo wana jakha oro jisu sawu verse 22 jisu hai hinai saka ihi waisni ya waisni chi mang waisni nakardi English okay 70 times सात बार mang waisni ke 70 bar nakar जों सिउ kaitoni nakar mane engka limitless limit geri unconditional sini bekha engka je prono mane haya ni bodla haya klaiwani haya suwani bogano omhai klaike ang bonom klainai omhai borok munishoni bekha piaba jepro जों kaitoni hamjak mano siu जों naisre mane no hamjak mabai जों kholopnani nai बैजोंनो नायसोरफानो जों हामजाग बुजाक तगजाकफानो जों बरनो हामजाग तब जिसु ख्रिस्ट तमाइसा बनो क्रसो बुनायरनो नाकारदि borok tuma khai dong borok sia apa nakadi borok bagi nakar mung sanai dong dikon Stephen bo hadu kogjagoi thitui pro bo kok nusau borok nakadi apa borok mung sia di Kristen yang bekang ke mohai kebang ma tabok ni borok bakhaina Kristen pastor rok buthar jaga bujaga aipana borok naisai borok sia ni bagi mohai klai dong borok nakadi amongka kebai Kristen ni bekang okay kaitor sawo पहिला sekang जों kucing जों nakar lainoi nangranai nang nakar ma yang ke kaitoni nakar mani reini ro oro जों urung thomao जों porilaikya oro khoroksa boro bo boni suthai kabang ma tongo boni suthai no nakari rojakha bo nakar sanai nakari rojakha phiaba bo thangai boni bo seleng tongo boni seleng kisisa rang rothai nosi bole nakar manliya ga paithau ke जों nugo bo tuma khlaijak no ga जों verse 35 nugo jisu hai nei sawi kok muthaka tumung no norok joto no norok ni takuk no khabai nakariya ke chukno hani ani apabo norok no omo hai khlainai orong thuma hai khlainai ampo 34 sawo bugra panjala wei joli jakha hake a seleng no bebag lakai subayasa satok na hanai alango chopka tawni bagi alango chop bole phiyogi rojamani bore kabangma lakai tongman no si nakari jakha phiaba bole kisisa lakai no si nakar mani ke singoro wan chokthai chini sumsok sungno norogot langi tongmani morge utlang tongmani u sumsok no si jisu Kristo kalbari kruso thiyo singno nakarka ge ani takuk ba bui chini takuk bukuk sungno je haya khlaimani ba mangsa sing naisremani abo जों jisu chini sumsok no जों tulona khaikyang ke bo kisi sasi chini kaitor ni thani जों bom hai sumsok bono जों suinai kha je takuk bukuk ano naisrewi ano mangsa sing khlaimani bobai sukangke borong abo kisa sasi chini belai kotor boni si jisu le nakari roka kaitor le nakari roka ke जों bo nakar thaiklai actually जों nakari mana kebai kaitor ni hamjako manka kebai kaitor ni nakar mano saiman nai borok bo nakari mano kaitor जोंनो hamjak mano loka hani bagai जों khoroksa bai khoroksa जों hamjak lai mano je borok hamjak maya bo nakari maya hani bagai 1 John chapter 4 verse 9 ni pori ni mano 1 John chapter 4 verse 9 no hainai sawo okay ang kokroi porisinai ma porisinai kokro 1 John chapter 4 verse 9 19
oro haino jao kaitor jungno hamjakmano omo tüike phunukha bini songdari sajlani bisingtui जों मोथांजाकना tüike kaitor bono o sungsaro rohorka kaitor jungno hamjakmano omo tüike phunukha bo jungno hamjakmano phunukha bahike boni sajlano o sungsaro rohori kalbari krus o thüirowui jungno phunukha nung buino hamjakmano bahike phunukma nini sacrifice baise kubui nung nini proman nung hamjakmani proman phunukma kaitor boni songdari sajlano jini bagui o sungsaro rohorka tomani bagui जों molbrum brum tongmanani bagui tomani bole जों molbrum brumni bagui जों थैनानै नाङै tongmani piaba songdari sajlani bisingtui जों molbrum brumni langma manui mano ani bagui kaitor sao ang norokno hamjaktui norokbo hamjakti hamjaklaidi kaisa bai kaisa norok hamjaklaidi जों kaisa bai kaisa nakarlaino nangnai hamjakmani proman no nakarmang nung nakarmaya mane nung hamjakmaya nung je borokno hamjakmano nung nakarmano bwsarok je sipano nono khlaidi haibla bwsarok mokhang rok pho sutui rawo lathi pha roi rokhayo kok saka bohog rok pon lathi roi rokhayo haibano जों hamjakmani bagui जों nakari maro haibla bono जों bwsarokno bumaya tomani bagui hamjakmani bagui Epis chapter 4 verse 22 bosau kaisa bai kaisa khalok laidi hamjak laidi bwkhak kathar bai kaham bai hamjak laidi nakar laidi tomale kaitor jungno nakar kha niso ang porisuano Epis chapter 4 verse 32 abo ungyabui norok kiching norok khairogui hamjak laidi pia kaitor norokno nakar ma hai norok kiching norokbo nakar laidi khairok laidi chuba laidi kaitor hamjaktino hamjak laidi hamjak mane chuba mane tongnai nakar mane tongnai khairok lai mane tongnai chuba lai mane tongnai bono hamjak mane haire nge जों mothao busuk chuba lai kaisa na kaisa chuba lai mono जों wansuk lai busuk jorti chuba lai nge buino chuba khake angbo chuba jone nangnai ani prole chuba lai ya omo haing lai sida ani pro chuba jagore chuba jagya actually bono borok muni shoni nini but omo hai wansuk mung tongo non christian rong wansuk mung tongo hai bono christian rong ke juda sida ang chuba jagire tong ang chuba nai getei khorok sabu kubui kaitoni hamjak mano sikangke angbo chuba nai omo hai phayo hakino christian ro kaisa bai kaisa chuba lai saibano kaitoni hamjak maya kaitoni nakar mano saimaya girjao phai tongka christian hnai sai tongka boni o wansuk mungo phermaya agene wansuk mungo no tongko agene wansuk mungtama ang buino chuba khangke angbo chuba jangnani nangnai ang chuba jangya ang buino chuba tmalla bohai wansuk mung phainai Jisu Kristo hake sakang ke jeng temang kamang morke sok kamang Peter song boni sagri rok hake wan sok kha ke kotma kam pirja yang kamang boni yagulo age kotma kam manai rok jengno pirpa yang ke omhai wan sok yang ke jeng pirja yang kamang kaito omhai hoya je ani ano buthanai rok no ang kotma kaham borok no muthangya nise borok no nakati borok no muthangna ni phai ani bagai जों kaitoni hamjak manai rok जों jotono kaitoni kok no pirthai kaitoni kok no pirnani ke kaisa bai kaisa hamjak laina nangrnai kaisa bai kaisa chuba laina nangrnai nakar laina nangrnai hamjak mano phunukna nangrnai engke se bui chini kaitoni hamjak mano chini bisingtui manai mannai ani bagai christian rok kaisa bai kaisa khalok mani nanglai nai
khariok laywani nangnai nakar laywani nangnai Colossians chapter 3 verse 13 Colossians chapter 3 verse 13 ang poriwana norok kiching norok hamalok laidi khoroksa sukte khoroksani bagai hunna tongke nakar laidi subrai norok no nakar ma haino norok po abo haikino norok kiching norok nakar laidi arok clear subrai nakar ma haikino nakar laidi kaisa nakar laidi temanile Kristo jeno nakarka jini sumsok belai kotorno si bo nakari roka neng nakari yang ketemang nai nini je nini ari no je bor nono nai sire nai neng bo omhai bo khlai ka ke neng bai bo tuma pherlai man khlai ka same hai bla non Christian ro omhai khlai neng non Christian bai same neng nakari yang ke actually neng se real victim mana neng se bekau kostom nai neng buino nakari yang neng no nakar maya mana no neng no neng no problem pia ba neng buino nakar kangke boni singsa sabo neng manai neng singsa samanai kaitoni temanai kaitoni hamari nintani sophainai kaito jengno nakar mani boni sakni bagi Bible sawo for his own sake he forgive us Proverbs chapter 19 verse 11 sawo English by portion the discretion of a man makes him slow to anger and his glory is to overlook a transgression nung buino nono hamya nainai ba nini bagi hanya khlainai no nakari rokha ke nini thani tomanai kaitoni hamari sophainai ba nung jingsa sa no mannai kaitoni jingsa sa no nung mannai piaba nung buino nakar mayo nung si nakar jak nang nai mane tama kaitoni hamari nini sophayang nai te nung repent ngani nang nai teman le nung nakar maya temani baki nakar maya kaitoni nakar mangno nung sisok yakho kaitoni nakar man nini bukhau hayakho hani baki nung nakar maya nung si nakar jang nang nai mane problem nin thani ko nung slaiwani nang nai nini bukhano slaiwani nang nai Luke chapter 17 pari thangayana Luke chapter 17 verse 3 by 4 Luke chapter 17 verse 3 by 4 ang poriwana 3 by 4 whose ke tongdi sumsok nakar manikok nini takuk sumsok khalaike bono khoraidi pia bo sumsok yakarke bono nakardi nini thani bo salo waisni sumsok khalaike pia sumsok khalai brum brum no ang sumsok yakarkha nei sapaike nung bono manakar thaiklayo English awo take heed to yourself if your brother sins against you rebuke him mane Kristo taku bukuro nini bo nono mungsasuk saya khlaika ke taku obahai takhlai di obele saya nei sawi mano piaba bo slai bukha slai kha ke okay kokri ni just mangsang kokri akong kokri ni sairoma and if he sins against you 7 times in a day and 7 times in a day returns to you saying I repent you shall forgive him wise ni mana bo khai mana ai pano bo nono ang ana nakar sidi ang haya khlai jaka ke nakar laidi of course omo khai kan ke jeng jotono nakar lai mana hai pano Jesu Kristo samani ketama nini
love your enemy. nini 서투르나 함작대. 가이돌 जोंनो नाकारखा जोंनि रथायनो रवि रखा नाकारमा बे पाइसो गया जों रथायनोबो रवि रखा हानि बागै जों repent engै कथमा गाहामनो नामनि नांनाय repent and believe in the gospel नों नाकार जाकमानिनो नानानै के जों बोखास्रायनानै नांनाय repent engै नांनाय माने repent माने बोखास्रायनाय निनि थानि नाकार मा बोखातों खाके गाइदर न नाकारनाय माने जों साब्रब्रों हाया खालाय दंले आचा खृष्टान माने बा आचाय कताल माने यागुलबो जों मोनसेसो बिनो माने फन दंनाय हायफानो आबनबो गाइदर नाकारिनाय निनि थानि निनि बुखावो नाकार माने ग्रै हिंके गाइदरबो अरो तमायसा नोंनो नाकारिया नाय माने निनि लस नों बिनो नाकारिया माने निनि लस तमाने माले नाकार माया माने न निनि सकात माया नाय निनि जों सासा कमानाय गाइदर ना हमने न माया नाय बिनो नाकार माया गाइदरनि थानि हामारे मानानिखे नाकारि फायदि निनि ताकुगनो निनि हाया खायनो नाकारि फायदि बाइबल दंगो आनो या फारवानि हिंके पिलेसकां खरकसा बरनो बसा माने आंनो ननो या फारवानि मुसुंगो हाय खायवानि मुसुंगो थानि पिलेसकां निनि ताकुगनो नाकारि फायग्रदि दे नाइस्रे माने तंमानो नाकारि फायग्रदि ननो हाया खायनाय बरो नाकारि फायग्रदि हाकेसे निनि या फारमानो आं या सकनाय माने जों काइतनि थानि या फारमाने माने सुरि माने सिकां या नाकारि फायग्रदि हाके निनि सुरि मानो आं खोनानाय हाय जों माथायाव थांलाय फैसिनाय माथाय जोंनि टेक्स अर हाय होनाय सावो माथाय chapter 18 verse 22 जिसु हाय होनाय साखा इहि वाइसनि चिमां वाइसनि नाकादि वाइसनि चिमां वाइसनि नाकादि अरो जों बाहायके सेंग्रा नै हमले ओ कक बाहायके सेंग्रा जों पिलेस कांनि सिम परीक्षा नोफोराव अरो खरकसा बरक बोरै खरकसा जिसुनि थानि याकुं सुनानि हनै तमातोबो थक मतम तबो बै फाइमानि जों बरस बारसो नायग्राना माने उ कक सामने जेंमानि जिसुनो याकुं सुनानि हनै बोरै खरकसा bo paika neka aproni simino जिसु ख्रिस्ट अमहाय के तमने रिंथमा साव विलेसका बजोंनो हामजाखा हानि बागै जे बरक बनो हामजाकनाय बो ताकु बुकुकनो ख्रिस्ट ताकु बुकुकनो हामजागैमा उ बोरैमा आंते प्रसामाने परेलिया bo तमने बागै जिसुनि थाने बने थग मतम no luklaiwe boni yakung no sui manka तमने हमले उ बोरैमा बो सुमसो
sak phalnai boni nakar jakmano saimanai bo boni je tongkrui bai bo bono borom ronani naikha ang asuk ang bo khatiwi tongmani thokmo tong apro belai kana dam bo phalai bo kaijagui mano haibano bono bo jisuni yakungo luklai rok tomanile boni nakar jakmani no bo saiman bai boni sumsok busu kotor bo morke sokjak tongna khlaimani haibano Kristo bono nakari rok ani bagai bo jisuno borom khlainani wansukha nung nakar mayangke taku bukurungno Kristo taku bukurungno nakar mayangke bai kene kaitono hamjakmanai kaitono hamjakmani proman tabu kaitor chini sumsok tongkri bebang nakari ro tomani bagi jeng nakar mayang nai jeng nakar man kubu chini tani hamjakmani tongka ki jeng nakar man verse 27 Mathai chapter 18 verse 27 tomaisa bugra bono khairok jakha hake bini lakaino yakari bono phiogui rohorkha u puila sekang borok boni bugra bono nakari rokha tabuk tomaisa ang nono nakarkha nung nakar di kaito jengno tomani nakarba jeng nakar laitheng u borok no bot bugra nokphang tomani bagi nakari ro bobu boni selengno nakartheng bonai nakar maya ke nakar maya bukha bo kaitoni thani sumso kaitoni thani chaya kaitoni thani sumso ani bagai jeng nakar lainani nangnai kaiton layo boni busarok no nakar lei khairok laiwi tonglaitheng hamjak lai tonglaitheng Matthew chapter 6 verse 12 Matthew 6 verse 12 bui chini hamya khlaimano jeng nakartui nung bo jeng hamya khlaimano nakartui jeng kwbangma motharogono omo practice khlaio girja paithangke subraini surimung actually kwbangma borokno subraini surimung no busiyawi haino moina hai yakeba moina hai moina rok ai bui kaijangke kok sayade bohai haibano mungsa meaning krui mungsa buciya hai kok mamani kok saka omo hai tak sarai besaro kok sama hai haibano jeng bucina nangnai omo subraini surimung ingkha Jisu Kristo boni sagri no phurungmani goro sawo buichini hamya khlaimano jeng nakartui nung bo jeng hamya khlaimano nakardi nung suri de mano omo haike jeng suri manan ingke jeng omo haike nakarnani nangnai jeng buino nakar buichini hamya khlaimano jeng nakartui nung bo jeng hamya khlaimano nakardi jeng nakari mano haini bagino jeng bukha krak ke jeng sawi mano jeng nakarkha nung bo nakardi jeng jefro buino nakaro omo chini no lab mano male jeng kaiton thani sanai mano kaitor jeng roi mano kaitor jeng hamari roi mano nung nakar mayangke kaiton hamari nung bo mani maya ani bagai Matthew 5 verse 7 oke tamaisa ang porinai buino maya chanai rok borok hamsajak kaitor bo borok no maya chanai Blessed are the merciful for they shall obtain mercy buino maya chanai rok borok hamsajak kaitor bono maya chanai jeng nakari khairogui maya chakangke kaitor bo jeng no maya chanai nge jeng kaitor no bukha krak ke samano ang khlai khable kaitor khlaisdi ano bo khlaidi tabuk rondi chrai rok bumo bufano ang khlaile ha ang bono hai khlaile ha ano bo tabuk ano ma khlainai ang bono rokha ano maronai nisende do nini o chamani no kisan ninte te no bagdi ba ninda no bagdi ba bono bo bagdi ke ang bagla ha ano rofisidi sayede
Akro bunga bufa sangjak lang ke khaila haba maro nai. Nono bakke angro nai. Bono bakke angro nai. Nge maro nai haible. Nge omo haine kaito. Kaito kogro. Nirok buino maya sake ang nirok maya sanai. Nge nini la. Nang buino maya samani omo nini la. Ang bopro siang piro kama Korea thangmani. South Korea. Bor busuk maya cha. Buino. Kaito ni maya no mamani bagi borok buino busuk maya sa haine bagi no kaito borok no busuk maya khalai busuk hamani man ka borok jini India bai borok no surani kri Tripura bai belai se hachal India bai borok no surani kaisa manaibo lama khalai jak nugi ase rang paisa baso kaito borok no tisai rok tamale buino maya samani जों corona hanai samang rok khalai mania machaya Bangalore jini busuk borok rang khangai rok holai masali yang tongbai kana jini Kristo taku buku rok geseng omo hai maya salai kake kaitor maya salai borok no kaitor maya khalai kaitor borok no kuchu gorti sa ani borok tebo sakthari kaitor ni hanop fuari tongmana bagi kaitor borok no maya sa ges जों maya khalai maya cha kake kaitor जों tebo maya khalai nai ges जों tebo borok no maya sai manai mane chini maya no phunu gun manai ke taku buku ro kaitor ni kok no khonjo bai simi ta khana bai di haine ereng ta khalai di bukhawana di samngok khalai di जों kaisa maya chalai nangnai buino maya khalai nangnai tamani hamba kaitor जोंनो maya ungjak geteibo phunugani musungo bo nang kebuino Kristan kebuino asai ketal ungjak ke nang buino nakarwani khomata tongnai nini thani nakarwani khomata tuse tongnai mane nang nase nakar manai nge un khomata no nang practice khlai mani nangnai James chapter 2 Jacob chapter 2 Jacob chapter 2 verse 13 Bustum pru kaitor maya krei borok no maya sakla tamoke maya chanai borok bustum jakphano yoknai maya chaya rok maya krei rok ke borok bustum jaknai bo sabau maya krei rok kaitor ni maya no maya rok borok maya krei kaitor ni maya no je manai rok borok buino maya sai mana tamani borok thani maya tong kaitor जोंनो maya samahai जोंबो buino maya ngan nangnai just mane nang wansogini di kaitor जोंनो nakaria ke boni thani maya krei जोंनो nakaria ke tamang khama morke o sogbai khama ani bagi जों buino maya sawani nangnai puila skang sini Kristo taku bukuk no boni yagulo non Christian rok no जों maya sala nangnai tamani mle borok no जों kaitor ni thani tobno nangnai kaitor ni maya no borok no phiogon nangnai ke puila skang sini thani sak kaisa bai kaisa Kristo taku bukuro maya nglayani nangnai nakar layoni nangnai kharyok man tongna kharyok mano bak layani nangnai kharyok layani nangnai ke hamjak layani nangnai omo hai ke phunu khate जों buino kaitor ni thani tobma ke borok rok kwbangma suri layo sanlayo kaitor jini dofano hai khlai sidi jini dofarok no sia borok no phiok sidi borok bukhaw kok sa sidi hai pano जों khysi khlai gen du samano ko khnano khnaya जों khlai khang kaise kaitor jini samano khnanai
Ke tako bukuro ang umang saran musungo nung kubu no kaito ni hamari dopawo motawo nukungo sak joraibo kubu no hamari mana musungke nakar mani tongwan nangnai cherlai mani tongwani nangnai maya chalainani nangnai khairok lainani nangnai kaito omono phoron ke kaito hamari rwnai